Bentar, kuliah. Bentar, Kak. Oke. Oke, sebentar ya. Jadi, eh, saya kirimkan dulu ya, Anonan. Oke, sebentar. Oh ya, eh, saya mau mengirimkan materi, materi dari Google, dari mana? Dari Word ini, karena silakan nanti materinya dicek sebentar ya. Oke, jadi ini masih akan saya perbarui sedikit, cuman terkait materi imperatif kemarin itu ada tambahan. Tambahannya saya tuliskan di dalam Word itu tadi ya, Julia. Silakan dibuka dulu Word-nya. Jadi mengenai kemarin imperatif, ya itu kalimat perintah. Jadi ada sedikit penambahan info, penambahan info mengenai penggunaan, ya mengenai penggunaannya. Jadi imperatif itu boleh juga diakhiri dengan titik. Ya, boleh diakhiri dengan titik yang sudah saya jelaskan alasannya di Word ini. Ya, lalu boleh ditambahkan bite, dan kemarin jika saya bilang bite hanya boleh untuk yang subjeksi, sekarang ada perubahan karena ternyata boleh juga dipakai untuk subjek do dan ir, gitu ya. Dan posisi bite-nya sendiri ini boleh ada di awal, tengah maupun akhir kalimat. Cuman jarang ada di awal kalimat karena sesuai rumus yang mana di awal kalimat itu diisi dengan verben. Sedangkan kalau ada bite, berarti verben jadi ada di posisi kedua. Nah, seperti itu. Ada yang bite di paling depan, tapi itu juga jarang, tidak sering, yang sering ada di tengah. Ya, di tengah seperti yang saya berikan contohnya kemarin itu. Oke. Lalu masih sama, eh, penggunaan bite itu opsional, boleh dipakai, boleh tidak, gitu ya. Dan eh, apa namanya, untuk bite sendiri dia memang lebih sering digunakan untuk subjeksi. Makanya makanya kemarin saya bilang hanya boleh untuk yang si karena untuk bentuk sopan. Ya, dan kalau sekarang dia boleh untuk tiga subjek tersebut. Ya, dan ini penggunaannya saya tuliskan di dalam Word ya. Jadi nanti silakan kalau ada yang mau ditanya. Lalu imperatif juga bisa digunakan untuk memberikan petunjuk, memberikan seruan, memberikan instruksi, memberikan nasihat atau saran, larangan, dan peringatan. Gitu ya. Nanti silakan disimak, dibaca dulu Word-nya, lalu kalau ada yang ditanyakan silakan ya. Sekarang Oke, sekarang silakan dibuka buku Kursbu halaman 94 ya. Halaman 94.
Jadi ada der Unfall. Der Unfall itu kecelakaan. Nah, ini kita disuruh melihat fotonya, lalu menyocokkan dengan pernyataan satu, 2, dan 3. Yang mana yang kira-kira cocok dengan gambar. Silakan dicocokkan dulu ya. Ya, resep, ein resep itu resep ya. Lalu eine Salbe itu salep. Terus verletz, verletz itu terluka. Verban itu perban ya. Prof. Oke, kira-kira yang A itu nomor berapa? Dua. Nomor 2, iya betul. Frau Pon mengalami kecelakaan, lututnya terluka. Lalu untuk nomor B, bagian B, gambar B, Tiga. 3 ya, richtig. Dokter Klimke sedang membalut luka dengan perban. Ya. Lalu yang C, ya, ya, yang C 1. Betul. Frau Pon, C1. ya, Frau Pon mendapat resep dokter. Resep salep actually. Ya. Nah, lalu 8B, 8B ini kita akan huren nanti menyocokkan antara pertanyaan dengan jawaban yang ada di kanannya ini ya. Ini mengenai ini mengenai sepertinya ada hubungannya dengan yang A. Nah, di sini ada Frau Pon ya. Oke, sebentar. Hmm, 2.18. Sebentar, saya izin off cam dulu biar lebih stabil. Ya, silakan disimak. Frau Pohn, bitte. Guten Tag, Klimke. Guten Tag, Frau Dr. Klimke. Pohn. Was ist los, Frau Pohn? Ich hatte einen Unfall mit dem Fahrrad. Mein Knie tut weh. Legen Sie sich dahin, bitte. Tut das weh? Ja, ein bisschen. Aua. Ich muss die Wunde sauber machen. Dann mache ich einen Verband. Wann muss ich den Verband wechseln? Immer morgens und abends. Bewegen Sie das Bein nur wenig. Ich gebe Ihnen auch ein Rezept für eine Salbe. Dann gehe ich gleich zur Apotheke und hole die Salbe. Muss ich noch einmal zur Kontrolle kommen? Nein, aber bei Problemen kommen Sie bitte gleich. Auf Wiedersehen und gute Besserung. Vielen Dank. Auf Wiedersehen. Ya, berarti oder noch einmal. Sekali lagi, Frau. Oke. Frau Pohn, bitte. Guten Tag, Klimke. Guten Tag, Frau Dr. Klimke. Pohn. Was ist los, Frau Pohn? Ich hatte einen Unfall mit dem Fahrrad. Mein Knie tut weh. Legen Sie sich dahin, bitte. Tut das weh? Ja, ein bisschen. Aua. Ich muss die Wunde sauber machen. Dann mache ich einen Verband. Wann muss ich den Verband wechseln? Immer morgens und abends. Bewegen Sie das Bein nur wenig. Ich gebe Ihnen auch ein Rezept für eine Salbe. Dann gehe ich gleich zur Apotheke und hole die Salbe. Muss ich noch einmal zur Kontrolle kommen? Nein, aber bei Problemen kommen Sie bitte gleich. Auf Wiedersehen und gute Besserung. Vielen Dank. Auf Wiedersehen. Oke. Berarti
Oder? Ja, Noch einmal. udah, Frau. Kenapa? Udah ya. Suaranya kecil? Dicoba dibahas ya, Frau. Oh, oke. Ya, silakan. Nomor 1 itu was ist los, Frau Pon? Ada apa, Bu Pon? Jawabannya D. Tuh, jawaban yang D artinya saya mengalami kecelakaan dengan sepeda saya, lutut saya sakit. Lalu 2, legen si dahin bitte tut das weh. Berbaringlah di sana, silakan. Apakah itu sakit? Jawabannya C. C. Ya, ein bisschen. Ya, Riti. Ya, ein bisschen. Ya, sedikit. Ya, lalu awa. Awa itu semacam aduh gitu ya. Lalu yang 3, imus die Wunde sauber machen dan mache I einen Verband. Aku harus membersihkan lukanya, lalu aku akan membalutnya. Jawabannya E. E. Wann muss ich denn? Ya, Riti. Kapan saya harus mengganti perban? Lalu dijawab immer morgens und abends, setiap pagi dan malam. Lalu bewegen Sie das Bein nur wenig, gerakan kakimu sedikit saja. Lalu ich gebe Ihnen auch ein Rezept für eine Salbe. Saya juga akan memberikan resep salep. Jawabannya A. A, richtig. Dan gehe ich gleich zur Apotheke und hole die Salbe. Artinya, kalau begitu saya akan langsung pergi ke apotek dan membeli salep. Muss ich noch einmal zur Kontrolle kommen? Apakah saya harus kembali lagi untuk pemeriksaan? Lalu dijawab, nein, tidak. Tetapi jika Anda memiliki masalah, silakan datang langsung. Lalu dibilang, auf Wiedersehen und gute Besserung. Sampai jumpa dan semoga lekas sembuh. Jawabannya, Vielen Dank. Auf Wiedersehen. ya, terima kasih banyak. Sampai jumpa. Oke, lalu kita dengarkan Huren yang untuk gut gesak ini ya, yang das tut weh. Ini bagaimana pengucapan au, aua, ouch, dan ah ya. Silakan didengar. Gut gesagt. Gut gesagt. Das tut weh. Tut das weh? Ja. Autsch. Aua. Es ist gleich vorbei. Ah. Jadi seperti itu ya pengucapannya. Lalu untuk C, bagian C, nach dem Arztbesuch, setelah kunjungan ke dokter, Frau Pon berichtet, Frau Pon melaporkan. Was ist richtig, mana yang benar, apa yang benar, Krausen si an, ya, centang kotaknya. Jadi kira-kira yang mana yang benar? Nomor 1 artinya ich soll jeden Morgen den Verband wechseln. Saya harus mengganti perban setiap pagi. Lalu ich soll viel schlafen. Saya harus banyak tidur. 3, ich soll das Bein nur wenig bewegen. Saya seharusnya boleh menggerakkan kaki saya sedikit. Lalu nomor 4, saya seharusnya segera datang ke rumah sakit jika ada masalah. Dan yang terakhir, saya seharusnya banyak minum teh. Jadi kira-kira yang mana? Yang salah? Yang betul? 1. Hmm. Jeden Morgen Verband Physical. Scalpen. Satu, 3. Ya, 3. 1, 3, 4. Betul, 3, 4. 1 juga betul. Dia harus mengganti perban, hanya saja kurang lengkap ya. Karena kan dia seharusnya mengganti perban pagi malam. Tapi yang di sini ditulisnya hanya morgennya aja. Tapi dia bisa masuk karena itu juga dimention dalam teks tadi di atas. Nah, sekarang saya menjelaskan dulu tentang sollen. Sollen itu modal verben. Modal verben sollen artinya seharusnya, ya, seharusnya. Lalu masih sama penggunaannya.
cara membuat kalimat gitu ya. Jadi sollen seharusnya atau auf English artinya adalah should ya. Jadi kita ambil, oh ya, penggunaan sollen itu biasanya untuk red flag ya, untuk suggestion, saran, seperti ya contoh yang si Frau Pon ini, yang dia sakit ini, dia banyak diberikan saran. Oke, lalu sebentar saya tuliskan dulu ya. Contoh dari kalimat. Nah, ini tadi saya tidak sempat mengetikkannya di Word, jadi saya tulis manual dulu sekarang ya. Oke. Ini untuk Aussagensatz, pernyataan biasa. Wenn untuk gue frage. Lalu konjugasi sollen. Dan RCS. Ini ya, silakan dicatat dulu Bulia mengenai sollen. Modal verben sollen ini yang paling bawah adalah bentuk konjugasi modal verben sollen berdasarkan subjeknya. Ini entschuldigung, RCS-nya beda bubble chat karena tadi saya niatnya di enter ke bawah, malah ternyata langsung ke kirim ya. Silakan dicatat terlebih dahulu. Kalau sudah, baru kita lanjutkan ya. Nanti beritahu saya kalau sudah selesai mencatat.
Ja, Frau. Oke, sampai sini ada pertanyaan, Bu Lia, mengenai modal Verbenturfen? Belum, Frau. Belum? Oke, kalau gitu saya lanjutkan ya. Jadi yang ya tadi Solen itu seharusnya lalu ya menjadi di Erstinsak ya. Dokter berkata, Wilson si dan verban, ganti perbannya. Kalimat perintah. Lalu Frau Pon berkata, aku harus mengganti perbannya. Isol dan verban Welsel. Ya, itu arti kalimatnya. Lalu sekarang yang 9, bagian 9. Ich bin so krank. Ich bin so krank, arbeiten Sie zu zweit, was sagt die Frau, was sagt der Mann? Saya sangat sakit, kerjakan secara arbeiten Sie zu zweit, kerjakan secara berpasangan, was sagt die Frau, was sagt der Mann? Apa yang dikatakan wanita dan apa yang dikatakan pria? Ini ya. Contoh yang wanita bilang, Kauf bitte Brot. Itu tolong beli roti. Lalu dijawab, ich soll zu Hause bleiben. Aku harus tinggal di rumah. Jadi untuk yang sebelah kiri, kata-kata yang di sebelah kiri ini yang aufstehen kan tadi Brot kaufen berarti sudah dipakai ya, yang kauf bitte Brot dalam bentuk imperatif. Nah, lalu ini yang aufstehen sampai das Auto waschen dibuat juga ke dalam bentuk imperatif. Nanti jawabannya yang ada di sebelah kanannya yang zu Hause bleiben. Bukan, zu Hause bleiben sudah jadi contoh juga bersama Brotkaufen. Jadi mulai dari viel schlafen sampai nicht so viel sprechen. Oke. Aufstehen, bangun, das Mittagessen kochen, memasak makan siang, lalu di Kinder abholen menjemput anak-anak, deine Mutter anrufen menelpon ibumu, das Auto waschen mencuci mobil, lalu viel schlafen banyak tidur, nicht Auto fahren jangan mengemudi, lalu nicht arbeiten jangan bekerja, den Arm nicht bewegen jangan gerakan lengan ya, jangan gerakan lengan Anda. Lalu nicht so viel sprechen, jangan banyak bicara. Oke, alles klar? Ja, Frau. Ya, alles klar. Jadi masih mengacak ya. Jadi nanti yang aufstehen dibuat ke dalam bentuk imperatif, lalu dicocokkan kira-kira sama yang sebelahnya. Bentar. Oke, silakan dikerjakan terlebih dahulu. Nanti kalau sudah kita bahas. Di sini kita pakai ich dan du saja ya. Ini nanti ya aufstehen dirubahnya ke format do form, yang das Mittagessen kochen juga dirubah ke do form sampai yang paling bawah ya.
Berarti Bu Lia, Baru 3, Prof. kenapa? Baru 3. Oke, Apa dibahas? boleh. Bu Lia sudah selesai berapa? Ke Holland Baru Holland. Oh, berarti kurang 3. kurang 2 lagi ya. Oh, oke. Karena kurang 2 lagi, boleh dikerjakan dulu saja. Ya, Prof. Oke. Nanti kalau sudah, kasih tahu saya ya. Ya, Prof. Ya, Untuk yang baru join, silakan dibuka buku kursbu halaman 94 dan kerjakan bagian 9. Ya, menggunakan membuat kalimat imperatif dari yang sebelah kiri, apa kata die Frau, lalu apa kata der Mann, yang jawabannya ada di sebelah kanan dalam bentuk modal verben, yaitu sollen ya. Nanti kita bahas.
Di sini jam 5 ya kita bahasnya. Masih ada 3 menit lagi. Makan. Dibahas aja ya, Pro ya. Soalnya Boleh. Oke, jadi yang nomor 1. kita bingung nyusunnya. Oke, no problem. Nomor yang aufstehen dalam imperatif menjadi Step out. steh Step out. steh auf, richtig, Auf. steh auf. Lalu tanda seru ya. Oke, Iya. lalu karena di sini contohnya ini kan kita pakai yang do form semua ya. Do form semua untuk imperatifnya. Boleh kita tambahkan bitte. Kita tidak tambahkan juga kein Problem. Contoh seperti Bulia bilang, steh auf lalu tanda seru boleh, steh bitte auf juga boleh. Ya, dengan tanda seru juga. Lalu kalau jawabannya yang sebelah kanan, Ich soll viel schlafen. ich soll schlafen, Iya. richtig. Ya, richtig. Oke, lalu nomor selanjutnya yang das Mittagessen kochen. Mach mit Jason kochen. Kita tidak pakai mah lagi di sini, kita cuma pakai verben kochen-nya. Kochen yang kita konjugasikan. Maka, koch das Mittagessen. Gitu. Koch das Mittagessen, tanda seru. Bisa juga koch bitte das Mittagessen. Tanda seru juga. Ya. Lalu, jawaban sebelah kanannya, Du soll mit arbeiten. Jangan terlalu banyak bekerja. Kamu jangan terlalu banyak bekerja. Du soll arbeiten. untuk yang koh ini, jawaban sampingnya isol den arm die bewegen. Oh, Entschuldigung. Sebentar, isol. Oh, oh iya, jadi kan ini dia disuruh masak makan siang. Nah, terus dia jawab isol den arm nie bewegen. Karena seharusnya saya tidak boleh menggerakkan arm, tangan terlalu banyak. Seperti itu. Oke. Ya. Jadi seharusnya aku tidak menggerakkan lenganku. Lalu untuk nomor ya, jadi tadi jawabannya isol den arm nicht bewegen. Ya. Ini tidak ngurut jawabannya yang sekiranya nyambung. Lalu untuk yang die Kinder abholen, Hol. Kinder. Holland Kinder Sie bitte. Holland Kinder sie bitte. Holland itu pakai si form berarti ya kalau ada si-nya tapi bukan
Seperti itu penyusunannya. Kalau pakai si, kita jadi holen sie die Kinder ab. Kalau pakai si. Nah, tapi karena ini pakai do, jadi hol die Kinder ab. Ya, hol die Kinder ab, tanda seru. Oke, jadi disuruh menjemput anak-anak gitu. Jemput anak-anak gitu. Lalu sebelah kanannya menjadi Ich soll nicht Auto fahren. ich soll nie Auto fahren. Ich soll nie Auto fahren. Oh ya, betul. Ich soll nie Auto fahren. Ya, saya tidak boleh mengemudi. Lalu untuk yang deine Mutter anrufen, Geh deine Mutter anrufen. noch einmal. Geh, geh deine Mutter anrufen. Kita tidak pakai geh lagi, kita hanya memakai anrufen-nya. Jadi ruf karena ini apa namanya trennbar verben, jadi kita pisah ya. Rufen kita rubah ke do form imperatif, dia menjadi ruf. Ruf deine Mutter an, tanda seru. Ya, Rufnya double N atau gimana? biasa saja RUF Ruf. ya, ruf deine Mutter an, tanda seru. Oke. Ya, ya. Ya, jadi disuruh telepon ibumu gitu. Baru dijawabnya Du soll nicht so viel sprechen. noch einmal. Oh, semuanya harus ih ya. Bukan du. Ich soll Mm-mm. nicht so viel sprechen. Richtig, ich soll nicht so viel sprechen. Ya, kenapa kita pakai do dan di? Karena kan ceritanya ini yang contoh di Frau-nya dia sudah memakai kauf, berarti dia dari do. Ya, lalu si yang Dermannya dia menjawab ich soll zu Hause bleiben. Dia pakai ich, jadi ini antara saya dan kamu, gitu ya. Nah, betul tadi ich soll nicht so viel sprechen. Lalu yang nomor terakhir, das Auto waschen. Was das Auto. Wasch das Auto, richtig. Dengan tanda seru. Bisa juga kita pakai wasch bitte das Auto. Ya. Lalu jawabannya Ini Arbeit. Ich soll nicht arbeiten. ich soll nicht arbeiten, ya, richtig. Jadi tadi dia disuruh cuci mobilnya atau tolong cuci mobilnya. Lalu dijawab ich soll nicht arbeiten. Aku seharusnya tidak bekerja. Gitu ya. Oke. Lalu ada pertanyaan, Julia? Belum. Masih pusing nyusun kalimat. Pasti lemahnya di susunan kalimat. Karena kan masing-masing perkata tuh kita harus dipakai kamus translate dulu apa nih artinya, nyusunnya di mana. Ya, betul. Tapi kan problem karena sudah bagus, tadi sudah lebih banyak yang benarnya ya. Oke. Sekarang kita lanjut ke halaman 95. Nah, di halaman 95 ini ada modal verben dürfen. Ya, modal verben dürfen. Ein Moment. Saya kopikan sebentar. Ya, silakan dicatat. Ini materi yang dürfen.
silakan dicatat terlebih dahulu. Oh iya, untuk model Verbenturfen itu artinya boleh ya. Jadi to allow order may of English.
Hampir mirip-mirip ya. It sama si S sama-sama dark. Mir sama mereka sama-sama Durvan. Iya, betul. Sama-sama mirip. Sudah tahu? Sudah? Sudah. Oke, kita lanjut. Sekarang yang 10A tadi di halaman 95 ya. Jadi ini ada BIM Arts di dokter 10A. Lalu yang where was, siapa yang mengatakan apa? Ordnen Sie die Aussagen zu. Ya, kita suruh menyocokkan antara pernyataan dengan yang ada di gambar. Karena ini ada, ya, jadi kira-kira nomor 1 sampai 6 cocok di gambar A, B, atau C. Ich bin total erkältet und krank. Saya sedang flu dan sakit. Nomor 2, ich kann den Arm nicht bewegen. Kenapa? Sama-sama sakit ini demam. Oh, Ya, demam ya. saya ich bin total erkältet und krank. Flu, erkältet flu, lalu krank sakit. Jadi yang gesturnya seperti orang flu. B. B. Ya, Risti, 1B. Lalu nomor 2, ich kann den Arm nicht bewegen. Saya tidak bisa menggerakkan tangan saya. C. C. Ya, Risti. Lalu 3, mein Arm tut sehr weh. Lengan saya sangat sakit. Masih C. Masih C, Risti. Nomor 4, mir ist so schlecht. Saya merasa sangat sakit. A. 4A, ya, Risti. Lalu nomor 5, ich habe Bauchschmerzen, sakit perut saya sakit. A juga. A juga, lalu yang terakhir nomor 6, ich muss immer husten und habe Fieber. Saya selalu batuk, husten, lalu fever, demam. B. B, ya, Risti. Jadi nomor gambar A itu pernyataan nomor 4 dan 5, gambar B pernyataan nomor 1 dan 6, lalu yang gambar C 2 dan 3 ya. Iya, Frau. Oke. Sekarang yang B, kita akan hören. Hören, was müssen die Patienten tun? Apa yang harus dilakukan pasien? Was dürfen sie nicht tun? Apa yang tidak boleh mereka lakukan? Gitu ya. Kita disuruh lesen Sie die Aussagen und hören Sie die Gespräche, membaca pernyataan-pernyataan dan mendengarkan percakapan. Ordnen Sie dann die Aussagen den Bildern in 10A zu. Kemudian cocokkan pernyataan-pernyataan tersebut dengan gambar yang ada di 10A. Gitu ya. Nanti akan ada 3 audio, berarti kemungkinan besar yang audio nomor 1 itu untuk gambar A. Gitu ya. Moment. Saya bantu artikan dulu mungkin ya. Jadi nomor 1, essen Sie heute nicht, artinya jangan makan apapun hari ini. Nanti itu cocok dengan gambar yang mana, gitu ya. Lalu gambar nomor 2, Sie müssen ins Krankenhaus gehen. Kamu harus pergi ke rumah sakit. Nomor 3, rauchen Sie nicht, jangan merokok. 4, den Hustensaft müssen Sie abends nehmen. Kamu harus minum obat batuk di malam hari. Lalu Sie dürfen kurz duschen, das geht.
Anda boleh mandi sebentar. Sie dürfen viel trinken, Tea is good. Anda boleh minum banyak, lalu teh itu baik, ya. Mit Fieber dürfen Sie nie baden oder Ihre Haare waschen. Itu artinya Anda tidak boleh mandi atau keramas jika demam. Nomor 8, nehmen Sie zweimal täglich eine Tablette gegen die Schmerzen. Minum tablet 2 kali sehari untuk meredakan rasa sakit. Lalu, Sie dürfen nicht arbeiten, Anda tidak boleh bekerja. Bleiben Sie zu Hause, tinggallah di rumah. Ya. Silakan kita simak kira-kira pernyataannya cocok dengan gambar yang mana. Namanya. Gespräch 1. Herr Doktor, ich habe Bauchschmerzen und mir ist so schlecht. Wo genau tut es denn weh? Ja, hier, da auch, überall. Wie lange haben Sie die Schmerzen schon? Seit gestern. Was haben Sie denn gestern Abend gegessen? Abendbrot, ganz normal, wie immer. Essen Sie heute nichts, aber Sie dürfen viel trinken. Tee, Kamillentee ist gut. Sie müssen 3 Tage zu Hause bleiben. Aber ich muss arbeiten. Nein, Sie dürfen nicht arbeiten, bleiben Sie zu Hause. Aber es ist so wichtig. Oke, noch einmal. Sekali lagi. Sekali lagi, Prof. Oke. Gespräch 1. Herr Doktor, ich habe Bauchschmerzen und mir ist so schlecht. Wo genau tut es denn weh? Ja, hier, da auch, überall. Wie lange haben Sie die Schmerzen schon? Seit gestern. Was haben Sie denn gestern Abend gegessen? Abendbrot, ganz normal, wie immer. Essen Sie heute nichts, aber Sie dürfen viel trinken. Tee, Kamillentee ist gut. Sie müssen 3 Tage zu Hause bleiben. Aber ich muss arbeiten. Nein, Sie dürfen nicht arbeiten, bleiben Sie zu Hause. Aber es ist so wichtig. Cukup. Oder noch einmal. Masing-masing tuh satu gambar tuh 3-3 ya? Kan ini kan ada 9, berarti 3 gambar 3 jawaban. Richtig, 3 gambar, 3 jawaban. Oh, Berarti sebentar. Untuk yang A, ini kan nomor 1 dia sudah A ya. Jadi tersisa 2 lagi. Tapi untuk Iya. gambar B nanti dia akan ada 4 jawaban dan yang C 2 jawaban. Cukup atau satu kali lagi? Kan problem kalau diulangi? Yang A berarti 6 dan 9. 6 dan 9. Ya, richtig. 6 dan 9. Tadi 6, Anda boleh minum banyak, teh itu baik. Dan yang 9, Anda tidak boleh bekerja, tinggallah di rumah. Sama yang tadi yang nomor 1 itu ya, jangan makan apapun hari ini. Oke, selanjutnya untuk audio gambar B ya. Akan ada 4 jawaban. Oke, one moment. Loading. Gespräch 2. Wie lange sind Sie schon krank? Schon 3 Tage. Setzen Sie sich. Ich muss Sie untersuchen. Sagen Sie A. Haben Sie auch Fieber? Ja, heute Morgen hatte ich 38,6. Und Husten? Müssen Sie oft husten? Ja, Das ist eine Erkältung. Alle sind im Moment erkältet. Ich gebe Ihnen ein Rezept für Hustensaft. Den müssen Sie abends nehmen.
Darf ich baden? Nein, mit Fieber dürfen Sie nicht baden oder Ihre Haare waschen. Kurz duschen, das geht. Und rauchen Sie nicht. Und wie lange darf ich dann nicht mehr zur Arbeit? Noch einmal ya. Ja. Oke. Gespräch 2. Wie lange sind Sie schon krank? Schon 3 Tage. Setzen Sie sich. Ich muss Sie untersuchen. Sagen Sie A. Haben Sie auch Fieber Ja, heute Morgen hatte ich 38,6. und Husten? Müssen Sie oft husten? Ja, Das ist eine Erkältung. Alle sind im Moment erkältet. Ich gebe Ihnen ein Rezept für Hustensaft. Den müssen Sie abends nehmen. darf ich baden? Nein, mit Fieber dürfen Sie nicht baden oder Ihre Haare waschen. Kurz duschen, das geht. Und rauchen Sie nicht. Und wie lange darf ich dann nicht mehr zur Arbeit? Cukup? Atau satu kali lagi? Satu kali lagi, Bro. Oke. Gespräch 2. Wie lange sind Sie schon krank? Schon 3 Tage. Setzen Sie sich. Ich muss Sie untersuchen. Sagen Sie A. Haben Sie auch Fieber Ja, heute Morgen hatte ich 38,6. und Husten? Müssen Sie oft husten? Ja, Das ist eine Erkältung. Alle sind im Moment erkältet. Ich gebe Ihnen ein Rezept für Hustensaft. Den müssen Sie abends nehmen. darf ich baden? Nein, mit Fieber dürfen Sie nicht baden oder Ihre Haare waschen. Kurz duschen, das geht. Und rauchen Sie nicht. Und wie lange darf ich dann nicht mehr zur Arbeit? Ya, Bro. Oke. Yang mana aja? Rauchen Sie nicht, Ya, Rifki. dan Hosten Motion. Dan Houston Shaft Motion. Ya, Betul. Lalu? Fed berdurhan. Mit Fiberdurfen. Tidak boleh mandi. Ya, betul. Lalu satu lagi. Nehmen Sie zweimal täglich ändern Tablet gegen Skimmen. 9, tapi yang satu lagi itu yang pernyataan nomor 5. Jadi untuk B jawabannya itu pernyataan nomor 3, 4, 5, dan 7. Ya. Oke. Selanjutnya audio terakhir. Silakan disimak. Gespräch 3. Was ist das Problem, Herr Köck? Mein Arm tut weh. Ich kann ihn nicht richtig bewegen. Legen Sie sich mal hin, bitte. Ich nehme mal Ihren Arm. Tut das weh? Ja, ein bisschen. Mhm. Und diese Bewegung? Geht das? Es tut so weh. Ich muss Sie ins Krankenhaus schicken. Sie bekommen eine Überweisung. Ich gebe Ihnen auch noch ein Rezept. Nehmen Sie 2-mal pro Tag eine Tablette gegen die Schmerzen. Okay, dann gehe ich gleich ins Krankenhaus. Noch einmal. Dan Bro, Oke. 2 dan 8. 2 dan 8 ya, Risti. Nomor 2, kamu harus pergi ke rumah sakit. Lalu yang nomor 8, minum tablet 2 kali sehari untuk meredakan rasa sakit. Ya. Sekarang bagian C, welche Anweisungen gibt der Arzt? Instruksi apa yang diberikan oleh dokter? Lalu schreiben Sie Sätze mit müssen oder nicht dürfen. Tulislah kalimat dengan model verben müssen oder nicht dürfen. Nah, ini untuk membuat kalimatnya kita lihat dulu kolom yang oranye di atas ini.
Yang ada müssen, nicht dürfen, dan dürfen. Müssen artinya harus, nicht dürfen tidak boleh, dürfen boleh. Contoh, Sie müssen im Bett bleiben. Anda harus tetap di tempat tidur. Lalu kalau Sie dürfen nicht baden, baden is verboten. Anda tidak diperbolehkan mandi. Baden is verboten, dilarang mandi. Baden itu kan artinya sama-sama mandi ya. Nah, tapi kalau baden itu mandi yang di bathtub, gitu ya, di bathtub. Lalu kalau yang terakhir, Sie dürfen duschen, Anda diperbolehkan mandi. Nah, duschen itu mandi yang menggunakan shower. Lalu, duschen is erlaubt, mandi diperbolehkan. Ya. Oke, sampai sini ada pertanyaan? Musen tuh artinya apa sih, Bro? Musen. Kenapa, Bu Lia? Musen, musen sendiri artinya? Müssen artinya harus. Müssen harus. Lalu nicht dürfen tidak boleh. Kalau dürfen artinya boleh. Jadi tadi Sie müssen im Bett bleiben artinya Anda harus tetap di tempat tidur. Ya. Lalu kalau yang nicht dürfen, Sie dürfen nicht baden. Baden is verboten. Anda tidak diperbolehkan mandi. Baden is verboten, dilarang mandi. Ya. Lalu kalau yang Sie dürfen duschen, Anda diperbolehkan mandi. Duschen is erlaubt. Mandi diperbolehkan. Ya, perbedaan baden und duschen. Baden itu yang mandi menggunakan bathtub, lalu kalau duschen yang menggunakan shower. Oke, sampai sini ada pertanyaan, Bu Lia? Berarti ini yang C bikin kalimat dari yang ada ini ya? Disusun. Iya, betul. Dari menggunakan müssen atau nicht dürfen. Jadi hanya menggunakan menggunakan müssen atau nicht dürfen ya. Oke. Jangan lupa dikonjugasikan müssen dan dürfen-nya dikonjugasikan sesuai subjek ya. Contoh, Jonas 10 Jahre alt hat Halsschmerzen. Artinya Jonas usia 10 tahun sedang sakit tenggorokan, Halsschmerzen. Lalu rausgehen, Tee trinken. Rausgehen, pergilah keluar, lalu disuruh Tee trinken, minum teh. Gitu ya. Kita bisa buat jadi bentuk kalimatnya du darfst nicht rausgehen. Kamu tidak boleh keluar. Du musst bla bla. Itu nanti diisi ya. Jadi yang rausgehen-nya Joggen arbeiten nanti dibuat dalam bentuk nicht dürfen. Lalu yang Tee trinken, Medikamenten nehmen, Tabletten nehmen, itu dibuat dalam bentuk müssen. Oke? Silakan dibuat terlebih dahulu, nanti kita bahas.
Ya, Frau. Oke. Ya, nomor 1, du darfst nicht rausgehen, lalu du musst Du musst die trinken. trinken, ya, richtig. Artinya adalah Anda tidak boleh keluar, lalu Anda harus minum teh. Lalu untuk nomor 2, Herr Schoff, Kalau Jonas tuh pertamanya du nicht rausgehen itu depannya du apa asi? untuk yang mana, Bu Lia? Ein. Nomor 1 ya. Dürfen nicht. Karena kan ini apa namanya, kata dokter ya. Itu tadi. Jadi du dürfen nicht rausgehen, du müssen die trinken. Du darfst nicht rausgehen, du musst die trinken. Ya, betul. Oh, du darfst. Du darfst. Ini untuk nomor 1 masih ada contohnya DARFST, ya, dürfen dikonjugasikan dengan du, dia jadi darfst, ya. Jadi kata, ya kan ini berdasarkan instruksi yang diberikan oleh dokter. Jadi kepada si Jonas, kata dokternya, kamu tidak boleh pergi keluar. Lalu kamu harus minum teh gitu ya. Du musst die trinken. Nah, lalu kalau nomor 2 ini kan Herr Schoff hat Rückenschmerzen. Pak Schoff sakit punggung, Rückenschmerzen. Lalu sarannya adalah tidak boleh jogging dan harus minum obat. Gitu ya. Nah, nanti ini Jadi ya. darf. Untuk yang ini karena ada apa namanya, Herr, berarti karena Herr berarti kan formal, maka kita pakai si. Untuk yang Herr und Frau, Herr Schoff und Frau Fischer, kita pakai si karena dia subjek, karena dia termasuk yang formal, ya, untuk Anda. Jadi si darf, Nine, si darf. darfs itu hanya untuk ini si-nya, si Anda, bukan si perempuan atau yang perempuan. Si dürfen. Dürfen, richtig. Jadi kalimatnya bagaimana nomor 2? Si dürfen. Jochen. Noch einmal, si dürfen. Si dürfen nicht jochen. Si dürfen nicht joggen. Lalu? Sie müssen Medikament nehmen. Richtig. Sie müssen Medikamente nehmen. Lalu untuk nomor 3-nya? Sie dürfen nicht arbeiten. Sie müssen Tabletten nehmen. Richtig. Sie dürfen nicht arbeiten, titik, lalu Sie müssen Tabletten nehmen. Ya. Seperti itu membuatnya. Lalu sekarang ya, jadi di sini karena ini adalah tayangan video and moment ya. Ini karena videonya tidak ada, jadi perintahnya ini disuruh memainkan dialog secara berpasangan lalu bertukar peran, gitu ya. Nah, ini yang di bawahnya itu adalah cara kita berbicara gimana kalau kita lagi ke dokter, gitu ya. Ini antara dokter dengan pasien, seperti itu, ya. Cuman Entschuldigung, karena tayangan videonya tidak ada, maka yang ini kita skip dulu ya. Tuh. Kita lanjutkan ke Übungsbuch. Silakan. Oh iya, kemarin Entschuldigung Bu Lia, karena tidak sempat membahas yang Bu Lia kirimkan di grup ya.
Yang kemarin Bulia kirim di grup, Entschuldigung, belum sempat saya bahas. Baru saya lihat secara sekilas. Jadi, mari sebentar saya sambil buka yang Bulia kirimkan ya. Saya koreksi dari grup saja. Nah, jadi betul yang Bulia tandai mah, think. Nah, untuk yang 3A yang Bulia tandai, ini betul yang mah sama mit, tapi kalau yang tring Filwasser tandai yang tringnya saja. Lalu lauf snel tandai yang lauf, lalu slav mindesten 8 Stunden juga tandai yang slav. Lalu kalau kom ya tandainya yang kom dan apa verben ya. Oh ya, yang kompnya saja dan site. Lalu yang gehen si jeden Tag in den Park tandai gehennya. Oke? Hol einen Ball tandai holnya. Ballnya tidak usah. Lalu sebentar, ini saya koreksi bagian B. Nah, untuk kalau yang di bagian B-nya, ein Moment ya. Oh, Oke, sedangkan untuk yang 3B-nya, ini yang kita bahas do form-nya dulu ya, do form ke bawah, stay auf, betul, kurang tanda serunya saja, lalu untuk tring-nya tulisannya sudah betul, tapi kita tambahkan wasser, karena di C form-nya itu trinken si wasser, gitu ya, jadi trink, wasser, tanda seru, lalu yang is di bawahnya itu juga ditambahkan kata salad dan tanda seru. Jadi is salad tanda seru, baru yang whole einen ball itu sudah betul juga, hanya saja hanya diganti huruf besar ya, Bulia, huruf kapital, dan ditambahkan tanda seru di belakang. Lauf snellnya juga sudah betul, tinggal ditambahkan tanda seru. Untuk yang earform sekarang, untuk yang earform, trinknya tulisannya sudah betul, tinggal ditambahkan kata wasser dan tanda seru. Lalu mahnya ini ditambahkan T di belakang, mah auch mit, itu dengan tanda seru lagi. Lalu hold einen Ball, ini sudah betul, tinggal tambah tanda seru, dan hurufnya jadi kapital yang H-nya. Lalu site aktif, ini S-nya juga besar, ya. Apa saya terlalu cepat berbicaranya, Bulia? Udah kekejar. Oh, oke. Sekarang yang terakhir ya, yang C form. Kalau yang C form itu esensi salad, E-nya juga huruf kapital, C-nya juga huruf kapital, saladnya juga kapital ya. Dengan tanda seru di belakang. Terus ini juga machen si auch mit. Sudah betul, tinggal M-nya dikapitalin dan diberikan tanda seru lagi di belakang. Laufen si snell juga betul, tapi snellnya huruf kecil ya. C-nya yang huruf besar. Dengan tanda seru juga di belakang. Dan seien si aktif. Ya, betul. Ini yang terakhir sudah betul. Oke. Yang PR-nya, Prof? Yang PR ya, ini sebentar. Lagi saya buka dulu. Mana ya yang was sagen die Leute.
Sebentar, wasagen. Ya, das ist nicht gesund. Nomor 1 ya. Jadi wasagen di Leute apa kata orang. Lalu jawabannya das ist nicht gesund. Noch einmal Mahmit Mergemius. kita pakai is mehr Gemüse. Ismer. Iya. IESST ya? Iya, ISS. ISST. Enggak pakai Oh, T lagi, enggak pakai T lagi, cukup ISS aja. Oke. Lalu untuk yang bagian B, es is so cold. Sangat dingin. As is so cold weather. Ya, Tidak kalau Meister Gas noch einmal. as is so cold weather. Bitte das Meister Gas Explosion. Bukan, tapi kita pakai es is so cold. Lalu machen Sie bitte das Fenster zu. Machen Sie bitte Ya. Fenster apa? Fenster zu. Ya. Machen Sie bitte das Fenster zu. Lalu yang nomor bagian yang C. Papa Zurücklehnen nicht so viel. Step auf, set aktif. Hey Papa. Zurücklehnen. Hey Papa, sih pakai SIEH. Sih ni so viel fern. Tulisnya gimana? SIEH. SI Ya, SIEH ni so viel. ya. Lalu ni so viel fern. FERN. Apa, Frau? FERN. F flamingo. Ya, flamingo, lalu Ya. R R N. Nano. Ya. Baru say aktif. ya. Oke, SEI aktif. Bentar, Frau. Oke. Tangan depan aja. Ya, Frau. Oke. Selanjutnya. Yang D ya? Ya. Arbeiten nicht so viel. Gesetzlafen. Arbeiten nicht so viel. Geh jetzt schlafen. Ya, richtig geh.
Lalu yang E, Snel laufen nicht so langsam. kita pakai lauf-nya saja. Jadi lauf Ya, lauf mit T ya. LAUFT nicht so langsam. Ya. Lalu yang E, bitte bitten alle klar. bitte machen Sie alle mit. Oh. Hmm? Bitte machen Sie alle mit ya. Ya, bitte machen Sie alle mit. Oke. Dan untuk nomor 4, bagian 4, ini 9 tips dalam bentuk imperatif. Jadi, ini sudah dikerjakan, Bu Lia? Bagi 2 ya. Iya. Ya. Boleh Sudah. disebutkan? Yang A, get click in the park, dan Prenzner Ach. Nicht so viel arbeiten. Arbeiten so viel. Oh, jadi arbeiten nicht so viel dibalik ya? Arbeite nicht so viel. Nggak pakai M ya? Nggak pakai N, iya. Jadi arbeite saja. Oke. Oke. Kalau nicht so viel Kafe trinken, jadi Kafe trinken nicht so viel. Nein, tapi trink nicht so viel Kaffee. Oke. Bentar. Ya, no problem. Dan Entschuldigung, karena sepertinya untuk yang ini belum bisa kita bahas secara selesai karena sudah jam 6. Ya, Bro. Oke. Dan tolong dikerjakan lagi. Kemarin PR sampai 101 ya, Bu Lia? Ya. Sekarang dilanjutkan 102 sampai 105 ya. Seperti biasa yang ada audionya di skip dulu saja. Besok akan kita bahas ya. Iya, Bro. Vielen Dank für heute. Ya, dan maaf jika ada salah-salah dalam materi kali ini. Ya, bis morgen. Auf Wiedersehen. Ya, makasih, Bro. Sama-sama, Bu Lia.